We cuk ke muɔ̈ɔ̈th në Ajaguɔ̈ŋ Media Production. Ɣɛn Ajaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u, ku na kököl tɔ̈ ke yuk ke bɛ̈ɛ̈i tënɔŋ week, aya kököl wën adë ke bï paan ë Junub Thudan bï nyuɔɔth, ku bï naŋ të wën adë ke bï naŋ kë piɛth yak nyic thïn, ye mɛnh thiin koor, ye raandït. Ka ke cï röt ya looi thɛɛr në kuɛɛt ke Jiëŋ yiic, ku ka dhiac ke loi röt në ëmɛn. Në ye köölë ke we tɔ̈ we bï röt ke yiɛ̈n akököl jöt, akököl adë ke jiɛɛm wɔɔk në akököl ë cuk kan caal thɛɛr ë këlɔn, në run wäär cï lɔ ke pɛ̈i nïn 24, pen ë 3, në run 2024. Në kë cïn ë jam ëtɛ̈ɛ̈n, akököl ë Luaŋ Mayuäl en ke cuk bɛ̈ɛ̈i tënɔŋ week, tënɔŋ kɔc ke paan ye cɔl Agaar, ku jɔl aa ciɛɛŋ de Jiëŋ wën ë dhiac ke tɔ̈ ke yïk nyuɔɔth. Luak ë tɔ̈ ke yïk, ku yïŋ ë yïk yek en tɛ̈n ë cï man adë yen, yen ke të tɔ̈ ke të yath, tënɔŋ kɔc ke kuɛɛt juëc wën ka Agaar tɔ̈ ke cuk kek nyuɔɔth ë këlɔn ë documentary yic. Në ruɔ̈ɔ̈n ë cï bɛ̈n, ë ka ye dhil yök cï man adë yen athiɛɛi ë bɛ̈n ëtënë, ee kë ye Jiëŋ looi wun thɛɛr, ku cï man adë ë ye nyuɔɔth Jiëŋ ë tɔ̈ ke naŋ Nhialic ë ye gam wun thɛɛr, ke cie ja cï të cïn yen ya luɛɛl thïn. Në ye köölë ke yen akököl atɔ̈ ke cï rɔt bɛn juak, në ŋö ɣɔn le wɔ ke week ë tɔ̈ ke ye cɔl yïŋ de luak, yen ke tɔ̈ ke loi. Ku në ëmɛn ke kɔ̈k jöt atɔ̈ ë ke buk ke lɛ̈k week. Të na raan wën adë ke ku cïn ë ke luel ku në ye köölë ë luaŋ ye cɔl Luaŋ Mayuäl, man tɔ̈ ke nyic ya ke ye cɔl Luaŋ Macɔn Awut, ku ka tɔ̈ ke ye cɔl ya ke Luaŋ Makueer Gɔl. Yen atɔ̈ piny Agaar ëmɛn thiinë, ku yen ke të wën adë ke tɔ̈ ke yen kɔc juëc wën tɔ̈ ëtɛ̈ɛ̈n në biäk de Rumbek Center, ku jɔl aa communities wën thiɔ̈k ë ke lɔ̈m, yen ke guëër, ku bï ka yiɛɛthken bï keek bɛ̈n looi në biäk de ciɛɛŋden. Wäär cïn luak cïn ye thöl në yïk, ku cï kɔc cï ka ke kɔɔr keek ëbɛ̈n bï keek looi, ke në ëmɛn ke kɔc aake cï jäl lɔ dhuk në thoŋ rɔɔk. Thoŋ rɔɔk ë cï man adë yen ke läi wën tɔ̈ ë ke mac keek ëtɛ̈ɛ̈n ë kɔc ke Jiëŋ ëbɛ̈n, ye ɣɔ̈k ku jɔl aa ka wën tɔ̈ ke ya thiɛɛiden de pïïr, bïk naŋ të wën adë ke ben keek lɔ guëër, ku bï keek bɛ̈n thieei. Yen ke të tɔ̈ ye kuarken ke ye luɔi thïn wun thɛɛr, ku ka ye yök cï man adë ka ajuɛɛr ë thoŋ rɔɔk në ye köölë atɔ̈ ke ye këpiɛth. Në kë tɔ̈ ke cuk lɛ̈k wek ɣɔn ë cï man adë yen luak atɔ̈ ke ye yïk, ku na cï thök, ke yen kɔc aa jäl lɔ dhuk bï thoŋ rɔɔk jäl bï looi, në jam wën adë ke cïn ader Makueer Gɔl cïn ë lueel ëtënë, na kököl tɔ̈ ke bï juëër week, ke yen ka ye röt looi keek. Yen ë luaŋ, ke cɔl thoŋ rɔɔk, kënë raan, jɔl a woŋ, yen ë kënë kɔm thɛɛr, kɔm Mayuäl. Acie ɣok jɔl ëbɛ̈n ke rak kek alɔŋ thoŋ rɔɔk. Thoŋ rɔɔk ë lëk, ku wɛ̈ɛ̈t bï ala bec thuɔŋ tök. Thoŋ rɔɔk ënë kɔc kueer, bï kɔc juëc cït ëmë tɔ̈ kɔc piny nɔm. Thoŋ rɔɔk ënë ɣɔ̈k piath, ënë ɣɔ̈k kɔc muk, ënë baai piath. Ee ke ënë looi en ke cɔl thoŋ rɔɔk. Cïn ë luak looi, cït ëmë rumɛɛr cïn ë looi. Raan ë jɔl bɛ̈n ku jɔl a woŋ. Jɔl luak bɛ̈n ë juɛɛr. Luak ë mac thok dau ke muɔɔr. Jɔl a muɔɔr aa ye wut, ke jɔl miaat de yök. Jɔl dau ke muɔɔr, jɔl ke mac luak thok, ë dhiënh kɔc, kën nya dhiëëth, jɔl a wal. Jɔl ke kɔc muɔɔr, bï ruɔ̈n pɛ̈t kɔ̈k, bï ke jäl bɛ tiit. Abï ruɔ̈n pɛ̈t ë ben ke thök, baai ber bɛ̈r piny, ber thoŋ rɔɔk looi, ku juëër ë luak. Yen ë löŋ, löŋ thɛɛr Nhialic. Yen thoŋ rɔɔk ë wär nyaŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Yen ë looi thïn ë luaŋ Muɔnyjäŋ ë tök ɣɔn. Yen ë luaŋ. Jɔl, acï kɔc kuet, raan ë jäl kekë nyuɔɔt. Ke cɔl nyuɔɔt ë bith. Rin koor alɔŋ ke lɔ riir nhom tëtui ke lɔ thuk. Yen akuma cï lɔŋ ratha. Yen kan në ratha de wëi bän. Në Muɔnyjäŋ. Ke thiak yic de. Tök run ka bɛ̈t. Ku lɔ kɔc bɛ̈n. Kɔc ala bɛ̈n kɔc cï kuet arëët. Ku ɣɔ̈k ke cï kuet arëët. Cïn ke ke bɛ̈n nɔ̈k. Ye ke në cɔl kënë Nhialic, kɔc röt dhiëëth, dhiëëth ɣɔ̈k röt. Bï jäl bɛ looi të jɔl luaŋ bɛ bɛ̈ɛ̈r piny, run ka bɛ̈t. Ba jal lɛ̈k kɔc daai, kɔc piny nɔm. Wok community de Junub. Bï dɔ̈ɔ̈r në ku lueel bï baai bï dɔ̈ɔ̈r. Bï tuɛny bï dɔ̈ɔ̈r ya bï wok kɔc cï muk dhɛ̈ŋ. Wok ë caapdɛn buk pïïr. Ŋɛk aa pïïr ciɛnke. Në kë ba jal lɛ̈k kënë piny nɔm ë pur në wok muk. Jël a woŋdan ë ku mac. Na kuɔt tuɛny ka lä ka rɛɛc ka kuan. Ku jɔl aa ka juëc bä ke piŋ ëtɛ̈ɛ̈n ya, ë cï man adë yai, ku jɔl aa diɛt wën tɔ̈ ë ke yen ë kɔc ke nïïm lɛc, yen ke ke Nhialicden, yen ke ke door, aa tɔ̈ ë ke cï keek bɛ̈n ket. Ke yande. Ke yande. Yɛl ke yande. Ke yande. Ke yande. Ke yande. Nyaŋ ke yande. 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 Nyaŋ ke yande. Ke yande. Ke yande. Ke yande. Dik ke yande. Ke yande. Ke yande. Ke yande. Ke yande. Ke yande. Kɔlmɛn ke yande. Ke yande. Kere ke yande. Ku yen ke yande Jiɛɛŋ kënë ëya. Të na raan wën tɔ̈ ke kuc ë kakë, yen ke të looi rɔt thïn në biäk Bor, ë ke ye cɔl Awak, Awaŋ wën adë ke yen wun yath yen bɛ̈n guëëric, ku bï ka ye cɔl ka thieei ke kɔc bï ke bɛ̈n la thiic. Të nɔŋ kɔc juëc aye kɔc ke luel yen aye ja, ka ye ke door. Ku të nɔŋ kɔc wën tɔ̈ ke ye gam të nɔŋ Jiɛɛŋ wën thɛɛr, ke akököl ë luaŋ abä piŋ, cï man adë Jiɛɛŋ kë liu të nɔŋ keek, ë ke cɔl Muhammad ku jɔl aa Yecu, ku keek aake tɔ̈ ë ke nɔŋ tɛ̈k wën yen ke ke dhil yök, aake ciɛɛŋ Nhialic keek, ku Nhialic yen ka yeke door në dhɔ̈l wääc yiic. Akököl atɔ̈ kënë cï kɔc ka jak guɔ̈ŋ ë cï la thuur, ku ka yïn ke week në runkä, ku ka yeku dhil kɔɔr cï man adë yen ke ka thɛɛr ke Jiɛɛŋ ku tɔ̈ ke, ku jɔl aa gut ka thiöökë, ayuku ke bɛ̈i tënë, ye Nhialic, ka ye Muslimin, ka ye kɔc ku, ë kɔc ke bɛ̈n atɔ̈ ke yuk keek dhil bɛ̈i, ago naŋ të wën adë ke ben ë meth bï rɔt piööc, ku bï nyic, kä ŋa ke ye ke looi alë thɛɛr, ku në ëmɛn kä ŋa ye ke bɛ̈n looi alë. Ë kënë ka yeku kɔɔr buk ya piööc week. Na ye piɔ̈u miɛt na kököl ka jak guɔ̈ŋ media, ke dhil them ba keek ya tek kenë kɔc kɔ̈k, ago kɔc kɔ̈k ago ke piööc ku bï kek nyic. Në ëmɛn ke we cuk kek leec, ku akut ë kɔc ke cï ye kënë dɔm, ë col Aciëk, Acol Copa, ku jɔl aa team Ajak Guɔ̈ŋ ëbɛ̈n, wɔ ye kaka yuk ke dhil them buk kek aa yiɛ̈n week ago we piööc. Gɔl ke yande. Gɔl ayiɛl ke yande. Gɔl ke yande. Ayiɛl ke yande. Rek ke yande. Nyaŋ ke yande. Kɔ̈k ke yande. Kuɔthoi ke yande. Ke yande. Ke yande. Nyaŋ ke yande. Ke yande. Ke yande. Ke yande. Dik ke yande. Ke yande. Ke yande. Ke yande. Ke yande. Kɔlmɛn ke yande. Kere ke yande. Wa Mayual. Kume ka wun ku bï dɔɔr ya wei. Kume ka man ku bï dɔɔr ya wei. Kume ka wun ku bï dɔɔr ya wei. Kume ka man ku bï dɔɔr ya wei. Kume ka wun ku bï dɔɔr ya wei. Gɔl ya wei. Makuer ya wei. Kok ya wei. Rek ya wei. Thiëc ya wei. Athoi ya wei. Gur ya wei. Nyaŋ ya wei. Dur ya wei. Nyaŋ ya wei. Dur ya wei. Nyaŋ ya wei. Rek ya wei. Bɛ̈ny ya wei. Wëdu wa kun aran caman. Wëdu wa kun amony galaŋo. Ban kënë wa. Ban kënë wa jɔle. Wëdu wa kun aran caman. Wëdu wa kun amony galaŋo. Ban kënë wa jɔle. Bɛ̈nydït. Bɛ̈nydït. Raan ayɔu cï bï jäl. Raan ayɔu cï bï jäl. Raan ayɔu cï bï jäl. Awan awan kɔɔr dït guɛl dhiɔp. Awan awan kɔɔr dït guɛl dhiɔp. Guɛli. Guɛli. Awan kɔɔr dït ye cuk da. Ajul ye na jumu. Wok kuën cïn yic acie wut ee wun bɛ̈ny dɔm ku cïï door. Wok kuën cïn yic acie wut ee wun bɛ̈ny dɔm ku cïï door. Wok nhom aŋuɛ̈ɛ̈n ku yɔm arac. Door aŋuɛ̈ɛ̈n ku yɔm arac. Wok tik aŋuɛ̈ɛ̈n ku yɔm arac. Woida, woida. Woida, woida. Woida, woida. Woida. Wɛ̈t kiɛk ke kam naŋ tëden, awan ke kam naŋ tëden, wɛ̈t yum kam naŋ tëden. Wɛ̈t thëën na kudun ë looi. Yïn nyin. Thok na kudun ë looi. Yïn nyin. Wo bï röök cï la wee. Aya, wo yɔt, wo yɔt thiaar guël gäk. Wo bï röök cï la wee. Aya, wo yɔt, wo yɔt thiaar guël gäk. Aya, wo yɔt, wo yɔt thiaar guël gäk. Oye, Kuaida. No, wut. Wut, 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 wut. Oye! Yïn abut puɔ̈u. Yïn abut puɔ̈u. Yïn cam wɔɔc. Yïn cam wɔɔc. Yïn athät. Yïn athät. Yïn cam wɔɔc. Yïn cam wɔɔc. Yïn aluɔric. Yïn aluɔric. Yïn cam wɔɔc. Yïn cam wɔɔc. Wek ka ɣɔŋ nɔ̈k. Wek ka ɣɔŋ nɔ̈k. Yïk yïn acɔ̈ɔ̈m. Yïk yïn acɔ̈ɔ̈m. Yïn cam wɔɔc. Yïn cam wɔɔc. Wek däde. Wek däde. Wek däde. Wek däde. Yïn ca wuuk. Yïn ca wuuk. Yïn ca yuiu. Yïn ca yuiu. Wek abut puɔ̈u. Wek abut puɔ̈u. Jalkë la tueŋ. Jalkë la tueŋ. Wɔk cuar. Wɔk cuar. Atɔ̈. Atɔ̈. Ënë kan. Ënë kan. Yïn cï ber bɛ̈n. Yïn cï ber bɛ̈n. Wek däde. Wek däde. Wek wuuk. Wek wuuk. Yïn ë nyaai guöp. Yïn ë nyaai guöp. Kek aa colkë. Kek aa colkë. Aa jäl nyaai. Aa jäl nyaai. Yïn abut puɔ̈u. Yïn abut puɔ̈u. Ku yïn abuɔt. Yïn abuɔt. Jakë jäl. Jakë jäl. Në nyandiɛ̈n. Në nyandiɛ̈n. Bï cath puɔl guöp. Bï cath puɔl guöp. Aa yïn cuar. Aa yïn cuar. Alɛ̈k wään. Alɛ̈k wään. Jɔl täc. Jɔl täc. Bï baai. Bï baai. Bï la lik. Bï la lik. Yïn ë kɔc muk. Yïn ë kɔc muk. Yïn nyɔu. Yïn nyɔu. Ku guöpdu. Ku guöpdu. Raan ruëth ca. Raan ruëth ca. Ku ye ruëth ca. Ku ye ruëth ca. Ka jɔl kuɛth yï. Ka jɔl kuɛth yï. Alɛ̈k yï. Alɛ̈k yï. Yïn wun wäär. Yïn wun wäär. Piŋ apath. Piŋ apath. Ana yïn röör. Ana yïn röör. Na kɔc nɔ̈k wei. Na kɔc nɔ̈k wei. Ba ya nyuɔ̈th. Ba ya nyuɔ̈th. Yï puɔl guöp. Yï puɔl guöp. Tɔ̈ yï puɔl guöp. Tɔ̈ yï puɔl guöp. Akäl. Akäl. Ŋa kën wun cɔɔl. Ŋa kën wun cɔɔl. Aa yïn wään. Aa yïn wään. Ajäl lɛ̈k yï. Ajäl lɛ̈k yï. Cɔk adhiëth. Cɔk adhiëth. Cɔk amuk kɔc. Cɔk amuk kɔc. Bï baai. Bï baai. Bï kuɛth arëët. Bï kuɛth arëët. Kë luɛl kan. Kë luɛl kan. Abagam. Abagam. Wek kueer. Wek kueer. Yïn ŋö puɔl. Yïn ŋö puɔl. Yïn ë woŋ bul kueer. Yïn ë woŋ bul kueer. Yïn ë woŋ bakër. Yïn ë woŋ bakër. Kë looi yïn. Kë looi yïn. Aa wëë. Aa wëë. Aa kek aa cɔl. Aa kek aa cɔl. Bï raan. Bï raan. Bï wëë. Bï wëë. Bï dhiëër rac. Bï dhiëër rac. Bï wëë. Bï wëë. Marial wa. Marial cï woŋ. Cï woŋ. Yïn ŋö puɔl. Yïn ŋö puɔl. Akan. Akan. Abɛ̈ɛ̈i. Abɛ̈ɛ̈i. Adë bɛ̈ɛ̈i. Adë bɛ̈ɛ̈i. Yïn ŋö puɔl. Yïn ŋö puɔl. Nya. Nya. Tiɔm nhom bɛ̈n. Tiɔm nhom bɛ̈n. Acï kuet. Acï kuet. Akë cï thiaak. Akë cï thiaak. Të cï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n këlä. Cï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n këlä. Ëmë cï agaar mɛt. Cï agaar mɛt. Ɛn ee jam. Ɛn ee jam. Ku wɔ. Ku wɔ. Bɛ̈ɛ̈i dɔ̈ɔ̈r. Bɛ̈ɛ̈i dɔ̈ɔ̈r. Bɛ̈ɛ̈i ɣɔ̈k. Bɛ̈ɛ̈i ɣɔ̈k. Wok thïr thok. Wok thïr thok. Wok Aliap. Wok Aliap. Wok Bor. Wok Bor. Wok Jäŋ. Wok Jäŋ. Wok Atuɔt. Wok Atuɔt. Wok Nuɛɛr. Wok Nuɛɛr. Wok Gɔ̈k. Wok Gɔ̈k. Wok Rek. Wok Rek. Bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n. Bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n. Bɛ̈ɛ̈i Kakuei. Bɛ̈ɛ̈i Kakuei. Bɛ̈ɛ̈i Luɛɛk. Bɛ̈ɛ̈i Luɛɛk. Wok Ajɔk. Wok Ajɔk. Kënë, kënë. Wa. Wa. Jal kan. Yïn la thiaak. Ɛn ee jam. Në cɔl Manyaŋ Deŋ Rumbek, në rɛn Padeek, bɛ̈n rɛn Tuic. Kë cï wok bɛ̈n tɛ̈n, wɛ̈ɛ̈r cï piny riääk, riëc bɛ̈n ë cï rɔt wuɔ̈c. Bï rɔt nɔŋ kë ye looi, bï aa rëër aniɛnde yic cï cin tieen cath, na min thiɔ̈k piny cï piath. Luaŋdï yï de Macon Awur ye kɔc man nhïïm, acï kɔc jam man nhïïm. Bï rɔt nɔŋ këden ë looi ëbɛ̈n, bï ja bɛ̈n bï këde bɛ̈n aa looi. Go ɣok acï bɛ̈n buk londan ë cɔl weŋ buk bɛ̈n looi, bï weŋ buk guɔ̈p jäl. Ku bï kɔc röt dhiëëth aya. Ku path bï kɔc aa rɔm, bä nyan puɔth wunde bä la nhiaar ku thiak. Path bï wek kɔc cï kuöc aya, wek cï wek acï thuɔny wɛ̈ɛ̈r, na bï raan rin cï kuöc ke bä ku näk ë guëŋ, bäk dhuk baai. Mäl ë lak göör roor, ku abï jäl a dhuk ke wek bäk kɔc ja bɛ̈n luɔi. Wek abï ja bɛ̈n yök ë nyan path ku thiakkë. Ke wek, ke mäl ë lak göör, le wek göör ka kuɔn ka, ka cï rɔt la dhuɔ̈k baai. Ku wɛ̈ɛ̈r wek thuɔny. Ëmɛn baai acï rin, acï cɔk cï kueer ë jam bï kɔc nyiɛc pïïr. Ke nyiɛc pïïr ke wok, wok Muɔnyjäŋ wok acï jäl lɔ tën ke kuan ke wok ke pïïr. Bï kɔc cï kuc të peen, ku kɔc cï kuc të pec Nhialic cɔɔl, buk ku jäl rɔm ëtɛ̈ɛ̈n. Yɛn jamdiɛ̈ bï kɔc tɛ̈ɛ̈n. Wek aca ke leec wek kɔc ë media. Yen ë luaŋë, ke cɔl Thoŋ Rɔk, kënë raan, jɔl a woŋ, yen ë kënë kɔm thɛɛr. Ka Mayuaar. Acie ɣok jɔl ëbɛ̈n kek rak kek alɔŋ thoŋ rɔk. Thoŋ rɔk ë löŋ. Ku wɛ̈ɛ̈t bï ala bec thuɔŋ tök. Thoŋ rɔk ënë kɔc kueer. Bï kɔc juëc cït ëmë tɔ̈ kɔc piny nɔm. Thoŋ rɔk ënë ɣɔk piath. Ënë ɣɔk kɔc muk. Ënë baai piath. Ë ke ënë looi en ke cɔl thoŋ rɔk. Cïn ë luak looi, cïn ë rumɛɛr, cïn ë looi. Raan ë jɔl bɛ̈n ku jɔl a wok. Jɔl luak bɛ̈n ë juɛɛr. Luak ë mac thok dau ke muɔɔr. Jɔl a muɔɔr aa ë wut. Ke jɔl miaat de yök. Jɔl dau ke muɔɔr, jɔl ke mac luak thok. Ë dhiënh kɔc, en ë nya dhiëëth. Jɔl a wal. Jɔl ke kɔc muɔɔr, bï ruɔ̈n pɛ̈t kɔ̈k, bï ke jäl bɛ tiit. Abï ruɔ̈n pɛ̈t ë ber kë thök, baai ber bɛ̈r piny, ber thoŋ rɔk looi, ku juëër ë luak. Een ë löŋ, löŋ thɛɛr Nhialic. Een thoŋ rɔk ë wär nyaŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Een ë looi thïn ë luaŋ Muɔnyjäŋ ë tök ë. Een ë luaŋ. Jɔl acï kɔc kuet, ka raan ë jäl kekë nyot. Ee cɔl nyot ë bith. Rin koor alɔŋ ke lɔ riir nhom tëtui ka lɔ dhuk. Een akuma cï lɔŋ ratha. Een kan ënë ratha de wëi bän. Ënë Muɔnyjäŋ. Ke thiak yic de. Thök run ka bɛ̈t. Ku lɔ kɔc bɛ̈n. Kɔc ala bɛ̈n kɔc cï kuet arëët. Wɔ ke cï kuet arëët. Cïn ke ke bɛ̈n nɔ̈k. Ye ke në cɔl kënë Nhialic, kɔc röt dhiëëth, dhiëëth ɣɔ̈k röt. Bï jäl bɛ looi të jɔl luaŋ bɛ bɛ̈ɛ̈r piny, run ka bɛ̈t. Ba jäl lɛ̈k kɔc daai kɔc piny nɔm. Wok community de Junub. Ë dɔ̈ɔ̈r në ku lueel bï baai bä dɔ̈ɔ̈r. Bï tuɛny bï dɔ̈ɔ̈r ya bï wok kɔc cï muk dhɛ̈ŋ. Wok ë caapdɛn buk pïïr. Ŋɛk aa pïïr ciɛɛnkɛ. Në kë ba jäl lɛ̈k kënë piny nɔm ë pur ënë wɔ muk. Jɔl a woŋdan ë ku mac. Na puɔt tuɛny ka lä ka rɛɛc ka kuath. Yen ric ë cak baai bän, ë cɔl ric. Aa kɔc kor. Ka bɛ̈n cak bï röt mac. Yɛn cï cak lɔŋ riɛnke ka lä ëlë ka ŋic. Na kë yï cak, ayïn cï jiëc käŋ. Keek abï cak alɔŋ kɔc cï ciëk run wɛ̈ɛ̈r. Alɔŋ kɔc bï bɛ̈ɛ̈r ciëk ë ruöön cït më wɛ̈ɛ̈r ë Doctor John kekë Salva Kiir. Ee kek jiëc cak, ric ënë baai muk. Ku ric ënë jiëc baai, ë jiëc community ënë ke ë ke cak. Ke athiɛɛi de bäny, ë puɔ̈n miɛt, ë la nën kɔc jal adhiëëth, dhiëëth ɣɔ̈k röt aa jal aa kakun yïn bäny. Cɔk cïn en ke ber la yiëk, ën a riɔm cïn ke riɔm. Kaam akuma ke luak, aa kɔc cak ɣɔn kɔc këc pöc. Ya bɛ̈ny bith en mac baai. Ala kɔc jal pöc, go kɔc jal pöc, ya löŋ Nhialic, löŋ Nhialic lueel, ake aa löŋ akuma. Ën alaka ë Nhialic kek akuma. Ën alaka an thɔ̈th yïk tiɛɛrɛt, ku yïk arabat, jɔl a yïk motor, ku yïk ajala. Atɛ̈k Nhialic ke cï jal pɔ̈ɔ̈c, ë an jɔ döŋ ënë kënë tueny. Ën alaka de kan kek Nhialic ke ye tök path. Yïk bänydan cï bɛ̈n tɛk piny, cï rath yath. Een Nhialic ye tök. Ku kë lɔŋ ruɔt bɛ̈t, kë lɔŋ luak. Ënë looi run ka bɛ̈t. Ënë cɔl kɔm Ayuaar, ënë cï luak yic. Cï wënden ë cɔl dïït. Ënë cï guɔ̈p jal ë cuɛɛr. Yök ënë yɔ̈ɔ̈k cɔl wal ë yïn dïït ke yïn abï döŋ. Yïn raan ë wuk kɔc wɛc. Go rin wënde la thïn ku jam cɔl en dïït. Bï nyaai. En kïn ka cï thou. Athök run ë raan ke thiɔp. Ku cï thou ka la, ku la ɣɔ̈k bɛ̈n wut ala, ka la bɛ̈n wut gäm. Në cï wënde ku looi, jɔ raŋ wec. Ë len de dhiëc wut, ku jɔl piɛk kɔɔr, jɔl piɛk thïn ke Maŋɔ̈ŋ kɔn, Maŋɔ̈ŋ kɔn. Ku thɔn jäl gamec, nïn ka bɛ̈t, jɔl thok nhial. Kek nïn ka, kek aa nïn cuk lööm, kek run en ke luak looi. Ku kek aa run cï abun lööm ë, en ke jam cɔl walɛ Yethua Mathia ka cï dhuk nhial. Ke yï ŋɛk tɛ̈n ala ka dak kan ke kanitha. En Nhialic en acï la wel kɔn. Kënë tɔ̈ la. Ɣok të ɣok rɔm thïn kan ke kɔc kanitha. Kɔc kanitha. Bɛ̈ny bïth. Yen adït. Ba Yethua. Ba ke cɔl Muhammad Rasul, lɔŋ, Jamal, Jamal ba. Jɔl bɛ̈n. Bɛ̈ny bïth. Cï tueny. Cïn më cïn bɛ̈n nïn akuma mɛn. Yïn jɔl la thïn. Ba laai kɔ̈k ba ke kuɔ̈t ke tɔ̈i. Ba ke kuɔ̈t thunduk. Tueny kïn ë raan kɔc näk. Jɔl bɛ̈ny bï thiëëc ajam ë kun tɔ̈ thunduk. Go lueel cɔl ke thɔn ama. Ku kë jɔ kuɔ̈t thïn acie thɔn ama. Ale liep nɔm ke thɔn ama len ba bɛ. Jal lueel cɔl yïn cï jal ar Nhialic. Yen wok aa kɔc cak. Tiŋ ca kuma daar, diktor daar. Cï la dhiëth ku bɛ̈ɛ̈i kala. Ku ŋuut kuic ka lan kɔc ye adhiëth. Kɔc juëc arëët aa dhiëth abï daai. Ajɔl bɛ̈n ke ba lɛ̈k kɔc ë piny nɔm keke kɔc akuma. Kuma dan wala ë ku leec. Yen alɔŋ cɔl ciɛth nɔm kut. Jɔl a bɛ̈nydan dït mac baar, baar, ka Salva Kiir Mayardit. Nyic luaŋ. Wɛ̈ɛ̈r en puɔt ke kek Arab, riaŋ en tɔ̈ tënë, riaŋ awet. Ë cï wɛ̈c macɔl nɔm tënë. Awën aköt, en ë yök thɔn, jɔl jiëc ë cɔl muɔɔr muɔɔr. Jɔl a kariɔm, jɔl dhuɔl luɛɛk tɛ̈n ëbɛ̈n bɔ̈ ku jɔl thɔn lë, jɔl wɛ̈c piny tɛ̈n ku jɔl lueel, jɔl lueel, Makuëidït jɔl lueel, lɔɔr Rumbek. Jal lɔ Rumbek ënë töŋden cuël ɣɔn. Yen kë ba lɛ̈k kɔc piny nɔm ë dɔ̈ɔ̈r. Dɔ̈ɔ̈r path. Raan ëbɛ̈n bï dɔ̈ɔ̈r. Bï raan ëbɛ̈n raan nyiɛc muk. Ba kuma ya luui ka path cït ëmën ë pïïu cï bɛ̈ɛ̈i tɛ̈ɛ̈n. Awodït cï rɔt nɔ̈k. En cɔl cï bɛ̈n tɛ̈ɛ̈n. Akuma raan kɔc kueen computer në jël ajï. Ku jël wok kucku kueen cɔl. Acï thiaai cï raan de cuiit. Ku cï raan cï cɔŋ nɔ̈k. Ku cïn kë cï cam. Arɛ̈ɛ̈r path. Yen ë Nhialic yen acï nyuc kepuɔ̈th. Abï jäl jäl ke ke Nhialic. Yï wek kɔc dhuk Juba, wa abï jäl dhuk ke ke Nhialic. Na ku le wek ëmën ke yen Juba bän, ka bï puɔ̈u liɛɛr bän, yïk raan ber miɛt ruɛɛt abï lic. Në tëde kan agut kɔc kuan tɔ̈ ɣiir. Yen athiɛɛi de Nhialic ë cak gal yiir. Yen ënë kë ba lueel kan, ba lɛ̈k kɔc piny nɔm, pɛɛi cäk ku rou. Ke ku yuic bï ciɛt kan. Yen agaar ëbɛ̈n agut agar yen tɔ̈ ɣiir, bï bɛ̈n thïn, kon buɔi. Bïn ë looi thïn nïn ka bï kɔc bɛ̈n yit, ku luui kɔc kapath arëët ka ber ka wuɔɔth. Yen miɛt puɔ̈u, ënë ajäl ë tuany, ku ënë apial guɔ̈p baai. Waba jäl, waba jäl puɔ̈u. Waba dït jɔ yuk. Apath arëët. Ye wundït thiäŋ de ma yen, yen na bï ruɛl cuɔl, yen na bï ruɛl cuɔl, la cɔk akoor ka per puɔl cï ɣok. Ye wundït thiäŋ de ma yen. Wek kɔc media, aca leec ku jɔl ɛn pan cï guëër ëbɛ̈n. La kɔc daai wou ye. Raan piŋ thoŋda ku raan cie piŋ thoŋda. Ku acuk leec të wën piŋ wek thïn, an kuɔn rëër wek ke piŋ. Yen, man Athoŋ Rɔ̈k kan, cï Sultan Dër kuany. Ku kek aa ke yen ke ye looi, bï baai bï piath. Bï baai rɔt dhiëëth, ku dhiëëth dhoŋ rɛt. Jɔl tuany yoŋ aya, ke ɣɔ̈k ka muk kɔc. Ciɛk ë raa ɣöŋ nyɔk aya, ka muk kɔc. Acie yï bɛ pial, cï mën ciɛk kuan aluöör, cïn kɔc, cïn ë looi, cï mën ëmɛn. Cï ruöön ku kuc ric. Ku ric ëmën cuai arëët. Kɔc ɣöŋ wëër ku ɣöŋ kɔc muk, akï nɔŋ wëi. Ake aa ɣöŋ wëër. Ɣöŋ acï guɔ̈p pial, ku nu arëët, ku cuai kɔc ciɛk, cï mën thɛɛr ɣɔn. Ke lɔn ye luɛɛl tɛ̈ɛ̈n, en wär nyaŋ kɔ̈ɔ̈c guɔ thïn, wun riɛl thɛɛr, Macɔt, wämäth, ku wën malë. En wär nyaŋ tɛ̈n, amen, kek aa ka cie thïn. Ɣɔn thɛɛr aa ke riɛl guɔ̈t piny nïm dït tɛ̈ɛ̈n. Ku acïn nïm. Ala wämäth bɛ̈n, wämäth Kuɔt, yen bï pïïr. Gurku luak jam ënë mat. Ënë mɛn cïn a jam mat yakä. Wara ye, yen adiöör ënë Macɔt, anɔŋ wël. Ku yɛn, an muk riɛl. Cïn mën jiëc, na nɔŋ piny jiëc, kën mathul lëk kënë. Ee riɛl, riɛl Junub, riɛl agaar tëën. Ee an muk, ee yïŋ, wala thɔn. Ka luɔny piny. Yï wëër thɔ̈r kɔc Karab. Cï Macɔl, jiëc wëër. Yen jiëc cï wëër ku le, yen dï jɔ tɔŋ ka le dɔm. Acɔn jiëc diën agaar ë luɔny ma luɔny Nuɛɛr ka dɔm Nuɛɛr. Ë luɔny dië wär nyaŋ tëën. Ɣok. Acïn raan tɔ̈ ciëën, ku acïn raan tɔ̈ tueŋ ɣok. Ɣok aa thöŋ cï thöŋ cï ɣok röt ya, ku na jɛt ku röt ya, ɣok abï nhïïm thök. Yen tëdan luɛɛl ke cï raan wɛ̈ɛ̈r raan dɛ̈, Macɔt ke riɛɛr. Aa kek aa thöŋ mac paan. Mac kï wëër, mac kï riɛɛr, ke maar ɣok, ku ke gam ye këpath, ku ke gam ye kërac. Aku gam baai ëtɛ̈n. Yen, wek ba riɛl, ë ye cɔl, Kuɔn Nɔn. Na ɣɔn jur wunden mac, ka joŋ thɛɛr ɣɔn ake kɔc tëë duɛ̈ɛ̈de. Na du raan cam ënë ayuɔ̈ɔ̈m. Ka jam ë cɔm acam cï kɔn cam ke miëthke. Ka päli. An ye jul ë ciëëŋ. Ku rɔt ye wath piny ye nyin bïm. Jul bɛ̈n. Jɔl bɛ̈n tɔŋ kun, acï thiëëc, jam ɛn ë tiŋ kun. Ku jɔl nyuööc. Aa këdan yïn jɔl aɣööt ke tik. Ku ba kɔ̈u ka jɔ wä. Ka jɔ mony dït aa kac röl. Ka ril lec. Kɛc, ka ril lec. Aa bɛ̈n cieŋ, aa wën ë nïn dhorou. Ku jɔl tɛɛm ŋaam. Kun jɔ kuɔ̈c bakic. Go kɔn rɔt jɔ jɔt. Go kɔn jɔ dɔm thok, go thok jɔ kuööt. Jɔl jam yɛn, kë bɛ̈n, an cie raan. An Ayual, ke an joŋ dhiël kɔc gëm, gɛl. Kë duk aca cieŋ, na duɔ̈r raan cam, ke luel cä kon cam, ke miëthke. Een kënë bɛ̈n, ke yï ca kaŋ cam, jäl ba cam. Yïn, yïn cï riɛl. Cɔl baai, bï baai bɛ̈n. Ɣɔn thɛɛr ë leŋ ë yuöp ë köök. Cï leŋ jɔ guɔ̈t ë köök bak yic. Ku baai jɔ guar, bï jɔ bɛ̈n. Bï baai nyuc. Wek kon cɔl baai, wek baai, acïn raan thuk, nɔŋ kaman diɛn bï bɛ̈n. Jɔ liep, jɔ liep ë yök. Cï baai jɔ bɛ̈n yɔ̈ɔ̈k yïn baai. Ee ya barak ku meth, ku nyan bïm, ku monydït, ku tiŋdït. Ke raan bï jam ke kon, ke raan ka yen acam. Kon ka cï ber cɔl kon ka cɔl riɛl, ril ajuɔŋ lec. Ake ka yen amana yen ku cɔl pan riɛl aka. Ɛn ë cɔl Mabor. Ë cɔl Mabor Makër Bul Kuɛth. An ë raan Amon. An ë raan bɛ̈ny wïïk kɔc ruääi kɔ̈u. Ŋö ënë ruääi gɛ̈m, ku jɔl aa cɔɔl. Yen të ruääi ɛn ke wun thïn ëbën. Wäda ɛn ë acɔl jiɛt. Ɛn kën wo cɔl pan cït acɔl. Jɔ rɔk rɔk roor. Jɔl a nyïïr thïn ka com kën. Jɔl wën mɛn ënë la bɛ̈n, ë rɛ̈n Patiɔɔk. Cï piŋ wën mol en ka tɔ̈ roor, la mɛi wär kɔ̈k. En jäl bɛ̈n bɔ̈ ku jɔ nin ke ɣɔn nhiäk dur ke jël mɛi jɔt. Ye ke wär, ke ka mɛi ke wën mɛn en ke thɛɛr rɛc kërë. Wën wä jam ke rac ke math malën. Wën jam ke ajɔl bɛ̈n wä them. Ka kuɔŋ. Ënë tënë, acï wën mɛl ënë acie rɛc bɛ̈n rou. Jɔ jam ca kë cït woŋ ënë bɛ̈n la thɔ̈ɔ̈r. Ayïk math malën. Cï ke bɛ dhuk mɛ, ke nyar yal en thɛn. Gokï jäl lɔ karou ku thäpkï, ke nyar yal bä yïk jäl tueŋ. Acï wä wën mɛl ënë jäl thiëëc. Nɔŋ kë bɛ̈r lueel kë jal cï rɔt thou wä. Ënë cïn, jɔn cïn nyar yal acie jäl bɛ̈n jɔt bï jäl aliäk ka cɔm. Në Rwanda ka cɔm. Can a cɔm ënë theth nyar yal. Nyar yal acie wïc jäl bɛ̈n bï jäl a jam rial cï rou. Rwanda ka cɔm kan. Thou rɔt kën. Ke thou rɔt wä wan. Wan rɔt kën acam. Ke cï jäl tɛɛr. Ke cï jäl mari ke mɛn ke cɔl adiëu. Na thök, diöör cï luak jäl looi, jäl en mɛn luɛɛk ka cem. Të thök ruɔ̈n bɛ̈t, bï luaŋ adiöör bï looi, thoŋ rɔk alooi. Can acï ke cïn jäl mat. Tök kënë. Jɔl a yam dhiëë kënë. Kɛɛr aruai ku na wɛɛr yï ca. Yïn alɔ baŋ. Gɔ̈ɔ̈r woŋ ka lɔ yök. Gɔ̈ɔ̈r guruc ka lɔ yök. Gɔ̈ɔ̈r raan ka lɔ yök ya. Nɔŋ ŋa? Cïn të ya thek yen. Kɛn ë luel ke cïn të ya thek yen, ë ca yɔ̈ɔ̈k ë ya cam. Can kɛn ë pïïr kɔc tiɔp nɔm. Ë ya cam ku lɔ̈ŋdu, ba ya piŋ. Yen wän cï cam riɛm tɔ̈u. Ke ya ja thek mɛn en wöŋ guöp, a cök. Ku jɔl a nhom. Ku jɔl a puɔ̈u. ku jɔl a riɛm. Ka ka dhii aa ka jam thïn, ku jɔ riŋ luan nyin. Aca. Yïk ca. Yïk ca. Ku yuɔp ca ke yök. Ë wäär ë looi. Ë yic dhetem. Cï Malɔu looi. Cï Akɔl looi. Cï Dhil looi. Cï Muɔr Gɔ̈ɔ̈r looi. Cï Bul Kuëë looi. Cï Wäm Akëë looi. Jal bɛ looi akan. Yen kan awal yomdu. Ë yomdu ë këna. Yen awal yomdu ba jal looi. Ba jal looi akan. Okay, ku kau thɛɛr wɛ̈ɛ̈r ke baba dun ke looi. Okay. Ya Rwanda ke wok kën. Yen aköl köl acï wok lueel. Wada. Cï rɔm looi, wa cɔm ke bï wär ke gac. Në wonde tɔŋ. Awën abï ke wun bɛ̈ɛ̈r tënë. Ke mɛth, nhial ya thɔ̈n. Cï wun mɛn wun jɔl jam, cän bɛ̈n ke wën tueŋ, ke nhial ya ke. An nhial ya jɔl bɛ̈ɛ̈r, bï jɔ bɛ̈ɛ̈r thoŋ rɔm, bï bɛ̈ɛ̈r rɔm. Wën nhial ya kan, ke Rwanda ke wok. Ake ku theek wok guɔ̈p, acïn ke ku theek. Acïn yïn tïn moor thuat, ke yï muk, ke cie jam, ku ram aya muk, ke ka cɔl lëu. Lëu ku cɔl, ë wada jït bï liu, en ë cɔl, abï jäl ba bɛ̈n ë wut ba, bï jäl a wok akäl. Ye ke wok cɔl. Dɛ̈ raan man ku cï kɛ̈ɛ̈k ke wok, ku jam ku thïn, acï muk en. Ye muɔ̈nda kan wok jam wok, ku aruääi ke wok, abï baai dïm cï baai nhom kut, a wok a löŋ cɔɔl. Alɔŋda, abɔ̈ɔ̈th, en bɛ̈nydït ɛn ë tueŋ, la riɛɛr, bï ku bɛ̈n. Muɔlda wën nyiɛɛŋ ëtɛ̈ɛ̈n, ë wok ëlë ku cɔɔl, ku cɔɔl baai, ku baai muk, bï baai bï kuɛth, na ca kuɛth, kën ke akɔc cït mëduön tɔ̈ wok ëtɛ̈ɛ̈n. Löŋdan wok cɔɔl kan, ku löŋ kɔc wok thïn ëmɛn. Na ye thok rɔm, yen kë looi wɛ̈ɛ̈t da ɣɔn wär cak guɔ gut ëmɛn. Cuɔp baai bɛ̈ɛ̈i, baai bɛ̈n, ku wëë kuat de ciëën, ku ka wël nïm ciëën, ku nyuɔɔth kuöth. Ee rɔk thɛɛr ɣɔn wär man ku gut ëmɛn, në ku kaar buk looi. Në kënë cɔl thok rɔk. Thok rɔk këc ku waar. Në tɔ̈ wɛ̈ɛ̈k kuat thïn ëbɛ̈n, ku mony wëë cɔɔl, ku buk wëë wok buk ke cɔɔl, ku baai buk cääm. Në muɔldan bɛ̈n wok luɛɛk tɛ̈ɛ̈n wok aa jam, wok aa ciëëm baai, buk lɔ tueŋ. Yen, shukran. War war ke riɛm ë. War war ke riɛm. Ë mony dït ë dhiëth ɣo. Ayök tïŋ dït cï rol ye nyan piny. Ka lööm. Ke liac. Kɔc nhïïm aa riɛl ke tïŋ dït bɛ̈n. Në kë röt nyɔɔl mɛn, ke tïŋ cï rol, rol ku dhiëth ɣo. Mana ë wok jäl puɔ̈r ë nyiëër ë na nyan kuec kuac. Abï tënɔɔn. Na tïŋ cï rol ë ya tïŋ cï kaŋ dhiëth ku ber kɔ̈ɔ̈c, ku yïk wok ku gath kuec ka dhiëth. Luɔnda kënë. Wëi woŋ ku raan ë dhaman cï mɛc, ee ku cɔɔl wɛ̈ɛ̈k tïŋ. Ku wëi ku ke cɔɔl, ku raan tëde mec, ku tɔ̈ löŋ ya dɛɛi wakäl, alueel ku alir bï dhil pïïr yen. Aa ku cɔɔl ëbɛ̈n, yïn akäc riɛm, riɛm ë kɔ̈ɔ̈c yï guöp. Ë tiëk cï dhiëëth, acɔlku, luelku wun wël, bär bï. Ënë nyïndan pial guöp, luɛɛk tɛ̈n wok jam, ku wëi cɔɔl, ku baai, ku guöp pial. Në kën Anyuɔɔn, wa jam Anyuɔɔn. Ë jäl jäl akan. Në kɔc piny ŋö bɛ̈n, jäl Anyuɔɔn. Ë në thiëth, ë kɔc röt thiëth. Adhil ku looi ruöön. Ku kɔc ke cï bɛ̈n. Ku kɔc ke liu. Abï thiëth. Në kën ë bɔ̈ run kadhorou. Bï run acï run abɛ̈t. Ke luak acï ku bɛ̈ɛ̈r piny. Ë ku bɛ̈ɛ̈r piny wëi kɔc ke cï piath. Bɛ̈n cuk bɛ̈n luɛɛk tën, në raan ë juäi, ku raan cï thiëth. Agut cï wok, acuk cɔl akäl bɛ̈n, bï baai bï gup pial, ku baai bï thiëth baai rɛc. Ë dhiëth baai ku pial gup, ënë ku bɛ̈n cɔl luɛɛk tën. Na ye luak, acïn raan wok gur, luak, awok anɔŋ luak. Awëi kɔc, atɔ̈ luɛɛk tɛ̈ɛ̈n. Wëi woŋ, atɔ̈ luɛɛk tɛ̈ɛ̈n. Na buk röt jat nhial, kënë la wëi, ka bï wëi. Abɛ̈n cï baai bɛ̈n. Acï bɛ̈n ë ŋa? Cï bɛ̈n ë manhom. Bï ŋɛk tiɛŋde acɔɔl, ku lueel ŋɛk yamde. Muɔ̈l da luɛɛk kan. Abï cï kɔc bɛ̈n, yan raan cï bɛ̈n, acïn raan thɛɛr pou. Ku ba ëmɛn cï guöp pial ëbɛ̈n. Të ba bɛ̈nda ke puɔ̈th, bɛ̈n wɔ cï puɔ̈th miɛt, tɔ rin mabär, rin tueny, acuk leec ë moc arëët, jɔl a Kiir Mayardit, cï kɔn cït käk cï cɔŋ. Ɣɛn nɔn cɔl Manyaŋ Ater, Manyaŋ Ater Aguai, të thɛɛr, acɔl, jɔl a wok. Kë luɛɛl ë tök ën cï wët ke nyääŋ wek ke kë ɣɛ̈t wek. Kënë luɔi luak yen ë yiëk run kabɛ̈t. Ë maana de. Kënë ye run kabɛ̈t kïn. Cït mëdiën tɛ̈n, ke wɛ̈t ke bɛ̈n acie wɛ̈t yic. Run kabɛ̈t cïn ke looi, na run kabɛ̈t, na run kabɛ̈t kä. Ber looi run kabɛ̈t ku bɛ̈r bɛ̈n. Ber looi run kabɛ̈t ku bɛ̈r bɛ̈n. Run ku thok, ka nyic thok bɛ̈n. Ë lon yic. Ɣo mɛn Aguaŋ Macɔt tɔ̈ tɛ̈n, ku Kuny Adhil. Acï döŋ ë kɔc kadätem. Amanhiam. Ë kadätem në gät ɛn ëbɛ̈n, gät ɛn cï thok thok ëbɛ̈n. Acï döŋ kadätem. Ku runkë, aa ku kueen ke ruɔ̈n kɛn wek luɔi luak ë yïdï, anyï kï ke bɛ̈n. Cï min ca nyuc tɛ̈n luɔi luak ë yï 5, ya cï bɛ̈n thïn. Lɛn an dhɔk, ë yï 5 jäl lɔn an dhɔk bɛ̈i ëmɛn. Ënë kënë luak looi kan. Ku wään, ke wën aa mïth, aa mïth muɔny tök path. Ë raan cï wun ɛn jɔl akɛc bï ŋɛk ke nyan kënë bï ke thiaak. Ke jɔ bɛ tɛk piny, bï wën jɔl ala luui bï wën jɔ puɔth. Jɔ guɔ bɛ̈n buk ke jɔ päm, bïk aa kuɛth. Anɔŋ kë tɔ̈ ke puɔth, ka puɔth bï puɔth rɔt bï puɔth liɛɛr, bï cök ɣök. Akek mɛn, bï naŋ kë cï rɔt kuöc lök, ka buk bɛ̈n yök päl ke kënë, ku len ke tueŋ, lap ka kääc ëpath. Ku wok ë baai në ku leec ku thoŋ rɔk, akëc kaŋ looi töŋ ciɛk kɔc, ye yï rou, yï tök path, në baai yï tɛ̈n ëbɛ̈n. Ke yen mɛn, abuk jɔl a piŋ lɔŋ baai. Lɔŋ tiŋdan cï thou, le kɔc ɣöt këda, buk jɔl a thiëc baai. Raan cï la ɣöt këda. Raan Parial, tɔŋ dït. Wɛl luɛl kï. Ë wɛt koor luɛl. Bï ca nyaŋ kööl wën bä rɔt lɔ thïn. Ke yen baai, ye wok këdan ë kuɛ̈r run kabɛ̈t. A wok aa thabun. Yïn raan ku cieŋ alan dhuk kërɛ ku le cuɔl, kɔn rɔt thabun bïn ë lɔ. Yen wär nyaŋdan, ë wok luaŋdan looi thïn. A thabun buk baai alɔ, na cï baai cuɔl, ka bɔ̈ tɛ̈n, ënɔŋ nɔŋ thoŋ rɔk, cï baai köör bɛ̈n bɛ̈n. Ë baai buk guɔ̈p pial, be kuɛth, be naŋ kɔc. Në kënë ɣo luaŋdan, awok aa thabun ë baai, buk aa lɔ thïn. Shukran. Wala jam yeda. Kalas. Parial. Yen we wɛl mïth akë wa cä leec. Yï thor thɛɛr kan kë cï wɛl ke kuany. Yen run kabɛ̈t kueen. Akë wën ë tök ken dhiënh kɔc. Thiëëk cï bɛ̈n tɛ̈n bɛ̈n mɛn. Raan dɛ liɛc tik, ku raan dɛ thiëëk ë ruɔ̈n. Ala tiɛŋ de dhiëth ke jam dhiëth, ë dhiëth run thoŋ rɔk ɣɔn. Ënë dhiëth. Ke ka cï raan ber jam ɛn akuc wën ke. Ɛn we wɛ̈t ke puɔth cï bɛ̈n ke wëët. Agut wo wɛ̈t diöör ke. Kɔc kuc wo ka kɔc ke. Ku tɔ̈ ke kɔc ke, akuc wo dhiɛl. Yïk tuɛny tuɛny kɔc nɔ̈k ke, yïk cuɔk dhiëth ë riääk riɛm. Path riɛm ë guöp, yïn adhiëth. Bï cïn ë bɛ̈n tɛ̈n, kek aa kɔc juak gup riɛm cɛ dit, ayï rɛn dɛ cï thiëëd ëmɛn bï la luak. Abï la dhiëth. Ee wok aa kɔc köc wodhie. Wut wek wɛ̈t cï bɛ bɛ̈n ke. Ŋɛk abï a dhuk ke këden thiin lɛn ë thok muk. Cï cï wek bɛ̈n. Raan acie cath kɔc. Yïn ë cath ke ciɛth. Ke ciɛth wek bä ɣet wun dan jɔ wek nyam. Bä cuk leec. Een mɛn kë dak ëbɛ̈n. Ka ber ku run kɔ̈k lɔ looi run looi ke. Ka wa wo bɛ juak we cï riɛl. Ane cɔl Dul Mɛn Kɔ̈k. Wan ë rɔn amuk tɛ̈n. Ane rɔn bä riɛl. Yen, kë wiëc ba lueel, aa ye käŋ kaarou. Number one, alɛɛc. Alɛɛc kɔc tɔ̈ ɣän kɔ̈k, kɔc kuan tɔ̈ Australia. Wek aca ke leec. Kɔc kuan tɔ̈ Juba, wek aca ke leec. Kɔc tɔ̈ Canada, wek aca ke leec. Wek cak looi adï. Yen cï dɛɛi wek ë nïn ke bɛ̈n, ee contribution wën abï luɛɛl. Can we leec. Na nɔŋ ka thiic jɔl dak, yen ya tëde cɔl cieŋ nɔm kut cie kuɛth ëbɛ̈n. Cɔl cieŋ nɔm kut ëbɛ̈n ya cie puɔ̈u miɛt ëbɛ̈n. Në wɛ̈t ke cï kɔc jäl yiëk rɛɛc ë puɔ̈u. Ajal a pïïu thiic cï tek, yen kan ku jɔl a cäm thiin cï bɛ raak gääu tɔŋ kɔc tɔ̈ ke ke thïn. Ke ka ke ke ka ka cie mashkila ke ka cie bɛ̈ɛ̈i. Yen kan na ye ke ka cie rou. Ke path thïn arëtic, në kanic, ya lɛn ë kɔc röt nyic. Kɔc kuan kɔ̈k ke tɔ̈ pɛɛn yic. Ku abï daai, abï jɔ nyiɛc kɛ̈i në të tɔ̈ ŋɛk thïn kënë. Däŋ na bï rɛl ë looi në run kɔ̈k, raan abï jam wal ë lɔn abï dhil ë lɔ. Cï mi wɛ̈ɛ̈r kɔŋ ye yïk, ca ke dɛɛi kɔc. Wok jamda ye kur. Cïn këdït ë ku lueel thïn. Alɛɛc, jɔl a committee lui kek ya. Acïn raan cï nin, ku ka ye but kɔc nhial. Kɔc abɛ ruu kɔc nhial. Yen kë wek a tïŋ acïn gäm but. Wën ë tënë kɔc ka cath ke cök piny. Can ŋu deŋ cï thiic cï tuɛny, acï war acï tuɛny kɔc cök. Ku kɔc aa cath ke cök. Yen alɛɛc në kɔc tɔ̈ tɛ̈n, ku alɛɛc kɔc tɔ̈ ɣän kɔ̈k. Ku yeku nhiaar ye, bï kë cït kän, bï rɔt aa looi në dhaman thok ëbɛ̈n, në dhamanden en ë lueel. Contribution cak looi, akëc lɔ yïn ben yïn raan nɔŋ këdun ca bɛ̈ɛ̈i. Tɛk aca tïŋ, raan ca cääm, yïn cï cieem raan ëbɛ̈n. Cän ŋut cïn cuɔl abïk, cïn ë ɣɔɔc. Ku tɛk kɔc cï cuɔl abïk, acam cuɔl abïk, ee cam në kɛ̈ɛ̈t kaŋuan, ë cuɔl tök 50 kg, ee kɛ̈ɛ̈t kaŋuan ee kë cam. Ku akëc apuɔ̈t ke pan wën tɔ̈i. Ë ya të lääu path në ca yök ku piäät thïn, yök të lääu ku piäät thïn. Yen këdun ca bɛ̈ɛ̈i, acïn raan ëbɛ̈n acï ya kueth. Na jɔl a kë cï jäl dak ë path, ka jɔl a macamat, në wɛ̈t cï deŋ ku bɛ bɛ̈n nɔ̈k. Ku kënë ku ye këda wɛ̈ɛ̈r, ku masuliya dï cuk wɛ̈ɛ̈r rut, ba yen yen ë looi, bï deŋ kɔc cuɔk ë nɔ̈k. Na cie këda, ke wo kɔc pen, ku ye kënë kɔc ŋiɛc cït ka jamkë, ka nɔŋ meaning dɛn ke ke tääu ë dhamanë. Ku deŋ thii cï kɔc a nɔ̈k ke, ku jɔl a kueer arac yic, acï kɔc kɔ̈k cɔk ke cï bɔ̈ mɛn. Kän në jamdiɛ̈, ku amäthcien kɔ̈k aa liu tɛ̈n, ku aa kɔc committee ya. Kɔc kɔ̈k ke kɔc Juba acï bɛ̈n, ku en wut kïn adït yic, wek akï wek ajäl. Yen ë kan, ku jamë acï kɔc gɔɔu, ɣɛn ɛn bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈n, ku käkkä kek aa riɛnkiɛ̈. Yen ë raan committee nɔŋ finance. Yen kë buk lueel, alɛɛc, në buk gam kɔc kaarou. Në kuan cï cin yök, nɔŋ aɣeer, bän ë Juba bɛ̈n pëën. Yen ë leecku. Aa kɔc bï ku leec, ke pan cï ba guëër tɛ̈n, pan nɔm yï tɛ̈n, në ku ba dhuk alɛɛc. Kënë cï chairman lueel ëdë. Kɔc thii, ka thii cï ke röt lɔ yök, ku acï ke looi. Tɛk ke cɔp laŋ bï thïn jɔl adak ë riäär ëdë të cuɔl. Tɛk, wɛ̈t daman, daman cï kur lɔŋ wɛɛr ë yen. Ë suppose bï aa wɛɛr ë looi ye. Kin acï kɔc muɔ̈r, cɔl, ke cï le cï woi wɛɛr, na jɔl aa ruɔ̈ɔ̈n, ke daman jɔl a looi kur. Tɛk, tën daman ë bɛ̈n looi, ata bï bɛ̈n tɛ̈n ke bï kan wuɔ̈ɔ̈r. Ku naan ku ba looi abï a lon dït. So, kë luui wok, tɛk lɔ kɔc ku bï a thiëëc ŋun committee, ŋun laŋ committee. Ku wo wa kɔc baai tɛ̈n. Ku yï bɛ̈n tɛ̈ cuɔl thïn ë la nidham, wa lu wo mïth baai tɛ̈n. Wa lu wëi buk wa bï bï riɛl na tɛ̈n. Kän kën lo, lo, lo. Aca muɔ̈th. Jɔm aker. Wo jɔt riɛm. Bän nhiam. Committee on Logistics. Rɛ̈t mit puɔ̈u, ku ba cïn kë lueel arëët. Ku yïn rɛ̈t mit puɔ̈u, ye jal tɔ̈ yïn nhial. Ku kë cït kän, ye ku lim, bï rɛ̈n tɔ̈ tɛ̈n, raan bï looi cï tɛ̈n, köl kɔ̈k, ku bɛ bɛ̈n, ë thoŋ rau. Yïn rɛ̈t liu, yïn bï dhil ɣeer, ye ku lim tɔŋ, cän bɛ tïŋ nyieth. Kun cï gɔ̈kku, mɛcdu, atɔ̈ kɔc juëc puɔ̈th, cän bï tɔ̈ tɛ̈n, yï witness kän, lakin töŋ path. Lɛn cï kɔc media cï wok ke bɛ̈ɛ̈i, cän bï rɛ̈t liu, cän bä tïŋ ya, tɛ̈k yïn ë töŋ lec, daai cïn daai. Ku aca lec. Kër Majuɔŋ, raan Amɔ̈thii, Lual Nathir. Aca lec. Ku kɔc daai, aca lec, jɔŋ rial awal. Në raan baai tɛ̈n, pan abɔ̈ Australia. Pan cï bɛ̈n tɛ̈n, kän ban bɛ̈n. Ka ye looi baai tɛ̈n, ku ka bɛ̈n looi. Kɔc committee aa luɔi jai looi, ku wɛl liu, lɔŋ kë dak ruɔ̈ɔ̈n, juak thïn bɛ̈n. Wor adak, pïu adak, kän ë ka ba jai lɔŋ kɔc liu, anɔŋ bɛ̈n. Yen, kënë, cän tɛ̈n acï abathom, raan juaar, lɔŋ cï tɔ̈ tɛ̈n adiäk, pïu akɔc dak, na yïn raan dït kony, baai tɛ̈n, kony kɔc pïu. Cä raan kɔc bɛ̈n, në yuet ke tiök mɛn. Na yïn raan wën nhiaar, kɔc cath ëpath, jal hukuma, mɛn Juba bï ɣet tɛ̈n, we wɛ̈t aa ɣet. Bäkë tïŋ wën lɔ ba guɔ̈r ba ŋeec yic. Guɔ̈r aŋeec yic dïïr yic bɛ̈n tɛ̈n, ba raan ba tïŋ abɛ̈n, ba mɛn aa nyin mɔ̈k kɔc. Kɛn kë ca tïŋ. Na ye lɔŋ muɔ̈k röt, yïn mɔnh baai tɛ̈n, ku nɔŋ wɛ̈ŋdu, ka path ba ya gɔl wɛ̈ŋdu, cän na lɔ bɛ̈n wëu kuan ku ya ye tɛɛr, na nɔŋ wëu yïn bɛ̈n cieŋ tɛ̈n, anɔŋ ruɔ̈n tɛ̈n. Ku piëër raan athïn wën ade wëu tɔ̈ tɛ̈n. Yïn tɔ̈ yïn pen, ë rat ye wëŋdun dhil nyɔɔt. Cän na lɔ bɛ̈n, wut cï kën muɔɔr ya, ku luɛɛl raan tɛ̈n, ë lui ka cie. Gɔ̈ɔ̈r ɛn muɔɔr ya, cie yïn man pen, cän ku cït kän, ka bɛ̈n mat. Ɛn, ku ka ca lec. Yen, kabar, kan, kabar. Rinku. Barin kaman, udah yin biar ba. Riɛn cɛ cɔl kaman cɔl. Raan committee. Long register. Yen, wek aca muɔ̈th kɔc media. Ɣɛn, ɣɛn ë cɔl Adaŋ. Ɣɛn ë cɔl Adaŋ Wadäŋ. Ɣɛn raan Amɔ̈thii. Ɣɛn kɔc kɔ̈k cɔp ë yïn. Yen ë thët man cï döŋ röör ënhial. Cï Marial Awan lueel. Wɛ̈ɛ̈r ŋɛi wok luak bäny acï jam wek, wa ba kony kueer. Ku dɔŋkï kadiäk. Yen wɛ̈t, ë lëu wek kɔc daai mɛn. Na raan daai wo, ku nɔŋ puɔ̈u lon baai bï baai bï piath. Ku wa gör kueer, ku wa gör pïu. Ke käkkä, aga ka lëu wek baai. Wek aca muɔ̈th en piny nɔm bɛ̈n. Ɣɛn ë cɔl Adaŋ Wadäŋ Wadäŋ. Rinku, rinku. Yen nyin ban jam thïn, nyin akuma. Ɣɛn an akuma. An ë muɔny police. An acï bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n ka Pasila. Ya nyin akuma ëbɛ̈n. Ëbɛ̈n daai kë looi kï, ke caap baai. Keek acï piath arëët, wën raan cï raan cuiit, wën raan cï mucila den de la bän ku bɛ̈ɛ̈i, aliu thïn ëbɛ̈n. Anu alɛɛc, okay. Na nɔŋ raan looi mucila wɛ̈ɛ̈r, cɔu cïn ë riɛl dɔm wok ëtɛ̈n, ke lazim ba cin mat ke committee kënë, ku jɔl a bäny ke baai. Ku keke bäny alɛ̈th atɔ̈ tɛ̈n, bäny bïth atɔ̈ tɛ̈n. Rɔt buk dhil jɔt ë raan, buk tääu thijin. Mɛn, thijin ë path yic, acïn raan cï la ɣöt. Cïn kë cï yök ye mucila tënë keek. Tɔŋdɛn ë looi kë wɛ̈ɛ̈r cï thök ëbɛ̈n cï dɔ̈ɔ̈r, kalath cï ye mat aliɔm tooc, ku kuëë, ku rup, ku Pakam. En wun ku Lake State ëbɛ̈n, tɔ̈ tɛ̈n ëbɛ̈n, nyiɛnde ëbɛ̈n. Yen ë puɔ̈n miɛt dït arëët wek kɔc media, kë cï wek bɛ̈n aya, an cath cï më duɔ̈n, an ë dhabit police, an ë cɔl akuma Makuer, akuma Makuer ba. Dhuɔ̈k telephone piny. Ba lɛ̈k ke piny. Cït kan cie bɛ̈n, ye looi pan Huruma ye cï kɔ̈k kɔ̈k yï kɔ̈k tök, ba kɔ̈k piny. Lakin mɛn kɔc jël piny wac nɔn nɔm la ku yök. Cï cuɔp bɛ̈n akan kɔc juëc piny. Këdanë, acït kënë Israel ɣɔn Yecu bɛ̈n lɔŋ Israel. Yen cɔl Mayual, raan cï yual, acï ke riɛl ke. Raan cï yual kuc. Ku raan bï dhiëëth, go jal lueel raan yïn kan, wala kan raan cï yual path kën cï dhiëëth raan cɔl ke kɔ̈k. Cï raan mɛn lɔŋ Mayual. Raan cï yual path. Yecu dhɔn lɛn de dhiëëth, dhiëëth, dhiëëth yual tawali. Cï lɛ̈r ke. Tënë Mayual nɔŋ tɛ̈n. Ya raan cï yual ënë ke cɔl Mayual. Ku ne cɔl mɛn ë wek ruat de tɔ̈ nhial. En Mayual alip nɔm tɛ̈n cï de cï bɛ̈ny dɛl lueel de. Mayual cï bɔ̈ nhial. Ë ke lueel gal guɔ Mayual guɔ tɔ̈ nhial. Alip nɔm tɛ̈n cï Yecu cïn bɛ̈n Israel. Bɔ̈ nhial. De tënɔ wɛ̈ɛ̈r. Yen kënë wɔ cï bɔ̈ lɛc de bɛ̈n bɛ̈n. Akï kan man nyuɔ̈th piny nɔm. Nyic lɔŋ kënë cï lɛc cï kɔc dït ë lueel kɔc dït ë thuk lɔ. Ë lɔŋ ë dɔ̈ɔ̈r. Cïn tɔŋ ë cɔɔl. Cï kɔc kɔ̈k kuöc löm ë lueel gal ke tɔŋ lueel acïn, lɔŋdan acie tɔŋ lueel. Ë dɔ̈ɔ̈r ë cɔɔl. Ŋɛn na wɛ̈ɛ̈k ke. Kɔc rëër nip. Ku nɔŋ kë cam, lɔ, ku lɔ rëër nïn ke, kan ë nɛn. Ɛn ë cɔl Akɔ̈i. Ɛn ë cɔl Akɔ̈i. Kɔl Mabur. Kɔl Mabur. Nyan pan Kɔp. Nyan Mabur. Ɛn ë tïŋ Mabur kɔn. Kë cï looi thɛɛr, bäny thɛɛr, yï ke kuany, kuany mony, yï ke 13, bäny ye 13, bäny mony, bäny ye tik ye 13. Ya 14 ya ka. Ke 14 de. Thok juak. Ɛn. Na wun. Der ke lɔ. Ke luɔi tök ënë ku lɔ piŋ raan. Ke ye de lɔ ye de ke ya lɔ. Aliu de raan. Ke de piŋ ku ka lueel. Cɔl Yar, Yar Matur. Wun ca thiaak ë cɔl Dhal Manyel Kɔl. Manyel ënë wundït Makuer Akur. Ɣɛn ënë ya mathul dɛn Kaganin. Wo wanɔŋ bänyda. Wanɔŋ diäär ka ŋiɛc ke wek pan daai, pan piny. Në cïn ë juiir në kɔc nɔŋ luaŋ. Bï lɔŋ röör bï ye ke bï ke ba la ka röör bï röör akut. Ba la kuan wɛ̈ɛ̈k kua buk diäär. Bï maat akut. Yɛn bäny ca ye rou. Aye diäk. Bï thiaak an ayök akët ëtɛ̈ɛ̈n. Ku athok akët. Ya cï thiaak, ë tïŋ, gal ë cɔl thöŋ ë bɔ̈. Rou, na wɛ̈ɛ̈r ke badan ë cɔl Ajak Ruëëc. Bï ku. Ku ŋɔɔk cït kë thiɔ̈k ka jam tɛ̈n, ë bɛ̈n ŋɔɔk. Jël ma bɛ̈n kï. Ɣɛn bäny ca ye ŋuan, ya ye tik. Ke wek ke kë can kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, an acie bɛ̈ny ë luak thok. An ee bɛ̈ny Kaganin ë diäär, ë ka ke diäär cien ke bɛ̈ɛ̈i cieŋ. Ku ka yen ke yï röör ya, an ke cïn thïn. Anɔŋ kuc mɔc looi baai, ku tiɛŋde an jam thïn. Cï pala, ë këdiɛ mathulia diɛ kën. Ke yen aye kë nhiaar, na looi këlë tëmënë kän, acï ya puɔl an ë bɛ̈n. Ba ke bɛ̈n jɔny, an ë jɔny, ë tïŋ kï kän. Cï ke kuan na liɛu. Ajam ke yär bɔ̈, ɣɛn na liɛu ni ke dhiɛ, na nin ka diäk tɛ̈n, ca tuɔ̈c ba bɛ̈n, ba bɛ̈n kɔc tɛ̈n. We wa cuk ke le we wɛ̈ɛ̈tkë. Këriëëc ëbɛ̈n ë naŋ apäl de kal de. Bänydan wɛ̈ɛ̈r alooi, ku bänyduön acï bɛ looi. Ku yeku ŋɔ̈ɔ̈th, ku cie looi këlä, abï kuany cï kuc. Ku ɣok aa ye ba yɔ̈ɔ̈k, yïn kë cï kuc, kë këc bɛ̈n ku ca bɛ̈n. Bɛ̈ɛ̈rkë bɛ̈n ë rundɛ, bäk bɛ cït wok këlä. Wek wa cï wo thiëëk yiic, wek wa mit puɔ̈th wek guöp, wek mïth röt gäm cath ke wek mïth panda. Tiɛɛda tɔ̈ kuc. Nhialic bɔ̈ kuɔn juak. Mïthkuɔn abï piŋ, kë cï wo piŋ tɛ̈n. Ë wa la dhiëth mïthkuɔn ayï Macɔɔrdït Dɛr Maguɛɛr bäk dhiëth. Yï Akɔn Maguɛɛr bäk dhiëth. Bäk ke la luɛɛl, bï a naŋ tarik. Wek wɛ̈t ke wa cuk ke leec. Ɣɛn an ë jäl wɛ̈ɛ̈r an mathul diäär, an ë diäär wɛ̈ɛ̈r ë jam yic. Ë këdï. Në jam lɔ, yöŋ Makilo abï diäär apuɔ̈t bɛ aman. Në cie cath ke bï til dït cï puɔk ke paande ku diäär muɔcke. Në cath ka kɔl akɛn ku diŋ gɔɔk. Diäär dït cïn pan yïn ye cï mac tɔ wa cï röt dhil röt. Na piŋ ke jɔl wa cï röt dhil röt, a kɔc nɔm diäär bï thiëëk ke nɔŋ ani. Wa cï röt dhil röt. Në cie man nan mïth cï mïth ben. Kuat acie mïth ye kun cï lɔ luel, ku kun cï lɔ cam. Tɛ̈ɛ̈de kë të mɛt mɔŋ thïn, ku dhiëëth dhïn cï kän kän ŋɛn këdiɛ̈n aa looi. Ana cie kut run lom, ana cie diäär lom, ku ana cie nyïïr lom, wɛ̈ɛ̈t ka ca ye lom. Bɛ̈ndiɛ̈ në cuɔlic, en ya miɛt puur an cï nyɔ̈ŋ, alua pän muɔc alë të bɛ̈ɛ̈r. Kun awut, kun awut, tiäŋ në mayen. Tiäŋ aruai. Tiäŋ aruai. Kun awut, kun awut. Mony nɔŋ dɛn lueel cɔɔny de piɛɛk, aman arïŋ guaŋ muɔɔr nhom. Man wun diɔ̈ɔ̈r cɔl thɔn guaŋ. Wa Mayual. Wa Mayual. Wa Mayual. Ba cuk jam. Wa Mayual. Wa Mayual. Ba cuk jam. Ye liŋ yïn tim riɛl aya riŋ de wor yɔi. Tim kec ë riŋ de riɛl aya riŋ de wor yɔi na. Kɔc dhɛl ɣɛn. Rin ca man, ya nyal, ku lual dɛ̈t. Wɛ̈t waak wun aa raan dhal aguɔ̈p. Paan kënë wa cɔɔl ë. Wa Mayual yïn ë bɛ̈nydan thɛɛr, yïn aruai ke dï ciɛk. Yïn aruai ke jɔkɔm. Wa Mayual yïn ë bɛ̈nydan thɛɛr, yïn aruai ke dï ciɛk. Wa Mayual yïn ë bɛ̈nydan thɛɛr, yïn aruai ke jɔkɔm. Wa Mayual yïn ë bɛ̈nydan thɛɛr, yïn aruai ke wo wɛ̈ɛ̈r. Wa Mayual yïn ë bɛ̈nydan thɛɛr, ë dïn ë wo wɛ̈ɛ̈r. Thank you. Thank you. Macuat acie Macɔn cï köl nhom ba ya Macɔn ciɛɛŋ Nhialic. Macuat acït kuur, wa Macɔn awut thɔn acït kuur, Jebel thɔn dït ciɛɛŋ Nhialic. Macuat ë mony cï but, wa ye Macuat cï wɛ̈ɛ̈r bun kuɔɔt ë mony dït thöŋ ke but. Baba mony cït bun ë nuɛɛr na lɔ thïn kïn ë nyuc abï liɛɛr guɔ̈p. Yakë bɛ̈n awäk paan cï wɛ̈ɛ̈r bun kuɔɔt. Yakë bɛ̈n but yic pan bil cï wɛ̈ɛ̈r. Bäk but awäk pan kuaar cï wɛ̈ɛ̈r buɔi. Wa Macɔn cï wɛ̈ɛ̈r bun ë nuɛɛr na cä luɛŋ thïn ke yï liɛɛr guɔ̈p. Wa Macɔn awut thɔn dïn awär nyaŋ. Mathɔn dïn awut ya koŋ rual. Ku na luɔŋ ajɔk ku na wun tɔ̈ na cä luɛŋ thïn ke yï liɛɛr guɔ̈p. Ba ye Padaŋ atiëp, pan dɛ̈r Makuëth, pan bɛ̈ny Makuën ayil. Dït kuëë dhiëc pan muk bɛ̈ny agut kec. Ë pandït Madöl Mathöŋ agol dɛ̈ɛ̈r. Bä pandït dhäl bɛ̈ny Makuëër gɔl, ë pandït dhäl bɛ̈ny Cɔn Aguɔt. Wa kɔc wa nhiɔ̈ŋ ku yï la jïïr payam. Bï dhiëc ë pandït Macɔn cï wɛ̈ɛ̈r buɔi. Yakë bɛ̈n awek wän Macɔt, yen ke jäŋ Macɔn cï wɛ̈ɛ̈r buɔi. Wɛ̈ɛ̈t pand ke jäŋ Macɔt, ku wɛ̈ɛ̈t awën Macɔn cï wɛ̈ɛ̈r buɔi. Wek paan adhar Macɔn cï wɛ̈ɛ̈r. Tuŋ adït cïn tënë diäär pand Macɔt, diäär tik alan bak. Yakë bɛ̈n awek diäär adun Deŋ Madït, diäär tik adun cï guët. Tuŋ adït ë taŋ diäär adhën Deŋ ma. Yakë bɛ̈n awek diäär aman guëm abï piny na kiɛ ba run nyɔl. Cɔɔl wën awut. Kë looi aköl riɔ̈ɔ̈k ke diäär paan Macɔt ka jul wën. Diäär bɛ̈ny abɛ̈n abï piny la naŋ duaar abï Deŋ la tuɛny thïn. Diäär paan Macɔt yakë Deŋ atuɛny mal. Tuŋ aŋɔ̈ɔ̈n ë Yar Manyaŋ, Yar Manyaŋ Mathiaŋ tïŋ awut. Yakë mat we Yar Matur, Yar Matur Kariɔm ë cak tuŋ ala. Yakë bɛ̈n we Rial Maluany dhuɔl, Rial Maluany tïŋ awut. Bol diɛt ë nyi Bol Maper yuɔɔl ku köl akɛn buk. Ke ŋa cɔl kör cɔl Majak. Diäär paan Macɔt cak tuŋ adït cïn. Cak tuŋ adït adiëŋ yen Majöŋ Ayuɔl. Yakë bɛ̈n wa gɔl Madït cï wa tïŋ Macɔt wën awut. Yakë mat wa Rɔp Makër, Rɔp Makër cɔl tïŋ awut. Yakë tïm de riŋ kïn Ajak Makër cɔl. Tuŋ adït cïn tënë diäär paan Macɔt. Tuŋ adït tënë kek diäär cï wɛ̈ɛ̈r buɔi. Cak tuŋ alɔ yïn akɔɔr ayai riaak ku kɔl Mabör tïŋ awut. Kek akuur Malɔn Marial kek Adöl. Adöl, Adöl Makɔi apaac. Kek lɔ lɔn dhiën Makuëër tïŋ awut. Yakë mat we tïŋ cɔl lɔn Makɔi. Kek yɔm amuɔc cak tuŋ adït la wut. Cak tuŋ adai bɛ̈n thïn yïn tïŋ cɔl Adaŋ Mayak. Tuŋ athiek arëët yïn Ajak Kon Luɛɛth. Yakë mat wek aluŋ Madiŋ cï ba tïŋ Macɔt wën awut. Tuŋ adït ayïn akɔl ruɛl akɔl gɔp. Yakë tuŋ wan nɔm waŋ ë nɔm atur goŋ. Wek yɔm Makër ku lueel tïŋ awut. Dai ke bɛ̈n wek acɔl Manyaŋ Agɔk. Tuŋ adït ë guɔl ë ŋɔ̈ɔ̈t tueŋ në nyan Adɔŋ. Tik acɔl Adɔŋ Makër ya ŋat tik acie ɣöt kë ba tïŋ cä ɣöök aköl bï cuɔl. Agun mamë tïŋ cï diɛɛr katharat. Yakë mat wek aköl Majöŋ Bor, aköl Majök tïŋ nhiaar nhiam. Tïŋ nhiaar jiɛk abï cuɔl amat abï puɔ̈k dal. Tik aköl agut yär tik anhiaar cɔl cï mat. Diäär paan Macɔt, diäär paan nhiaar jiɛk. Diäär nyuc abï jäl alui tuŋ cïŋ mat. Tik acɔl amuk ajuɔŋ guɔ̈t amuk ajuɔŋ tïŋ nhiaar nhiam. Yakë mat wek akɔn ba yïny ater tik acɔl kuïn akɔl jäl. Yakë tuŋ tit wek amɛr riäŋ Mathiaŋ tïŋ tuŋ tit dal. Mɛr ayam ke cɔl jë mat na tit. Tuŋ atiɛɛt an ë ja cɔl tim atiëp. Yakë mat awek diäär Macɔt wën awut. Yakë mat awek diäär Macɔn cï wɛ̈ɛ̈r buɔi. Nyan ë bɛ̈ny abɔ̈ kuat tik bɛ̈ny amuɔŋ Manyal cï duut abɔ̈. Bï diäär yɔr pïïu, diäär yɔr abï diäär apac ke naŋ aliɛr. Wän Macɔn awut, thɔn dïn awär nyaŋ. Mathɔndït na wut ya kɔŋ rual. Ku na luaŋ ajɔk ku na wun tɔ̈ na jal lueŋ thïn ke yï liɛɛr guɔ̈p. Ba ye panaŋ atiɛp. Pan dɛ̈r Makuɛɛr pan bɛ̈ny Makuën Ayil. Pandït kuëë yï dhiëc pan muk bɛ̈ny agut kec. Ë pandït Madöl Mathöŋ Agol Dɛ̈ɛ̈r. Bä pandït dhäl bɛ̈ny Makuɛɛr gɔl ë pandït dhäl bɛ̈ny Cɔn Aguɔt. Ka kɔc wä nhiɔ̈ŋ ku yï la jiëër payam. Bï dhiëc ë pandït Macɔn cï wɛ̈ɛ̈r buɔi. Yak abän awek wän Macɔt, yïn ke jäŋ Macɔn cï wɛ̈ɛ̈r buɔi. Wɛ̈ɛ̈t ë pand ke jäŋ Macɔt, ku wɛ̈ɛ̈t awën Macɔn cï wɛ̈ɛ̈r buɔi. Wek paan abär Macɔn cï wɛ̈ɛ̈r. Tuŋ adït cïn tën adiäär pand Macɔt, diäär tik alan bak. Yak abän awek diäär adun Deŋ Madït, diäär tik adun cï guët. Tuŋ adït ë tɛ̈n diäär abën Deŋ ma. Yak abän awek diäär aman aguëm abï piny na kiɛ ba run nyɔl. Cɔɔt wën awut. Diäär Macɔt abɔ̈ ke ba diäär Macɔt cï wɛ̈ɛ̈r. Diäär cï mat cï ba diäär cï wɛ̈ɛ̈r buɔn kuɔɔt. Nhiaar nhiaar ba ye man gɔl cï luth jop. Cï luth ajam ke go tïŋ Macɔt ka gɔ̈ɔ̈r an ë cie diäär ka thaarɛt. Dït ka tiam ku go ke yen athɛm athɛm Makuɛny awut cök. Kek piath Makuɛɛr luɔi dït ë ye ku lëu. Lɔn ë ku looi wäär run Maleŋ tïŋ ke nɔn kë dït ë ne ku lëu. Dït wä tiamku, diäär pan Macɔt diäär anhiaar jiɛɛk. Luɔida adït wec adït mac Makër. Luɔi aloi adït mac Makër tul ba ka ciën Maguar nyäc. Yak amat wek ayɛn Marial agun Mayɔm. Tuŋ adït ciën, tuŋ adït yïn tuŋ na Malual dhiawan. Yak abɛn wek akɔl Mabur Deŋ, ku tiŋ Macɔt adhil dak. Ba panda ya panda Madöl thok agor. Ga Deŋ Adeŋ Makur akeny riak. Ga yɛn Mayɔm Marial ku yïn yɛn Madöl yïn tiŋ Macɔt wën awut. Diäär acuk nyuɔɔc, diäär acuk nyuɔɔc abï diäär puɔ̈k ke dal. Ke luɔi adït ayïn tiŋ cɔl yɛn Emanuel. Luɔi abuk tiam wakɔl thuri riak. Loi ku wä nyan acɔm ba lir. Ka gum agum acuɔc ma kɔc. Luɔi aloi aköl Makur arop ku jɔl arop jɔl ayic. Ke ka gar ayïn nyan agar Deŋ Monydït. Luɔi abuk tiam wa biɛi Makur. Ku yɛn tiŋ Macɔt yïn ama Makur col. Kek yïn ajak Matiɔ̈k ke gam akɔ̈u. Bïk acɔl amakɔn dhiën atɛ̈ruɔ̈u tïŋ wä Macɔn awut. Yak abɛn wä makɔn ka wudhuɔk ku wut Mabur duɔ̈t Mabil. Yak alëŋ yathïn wa cuɛi Maguar. Wak alëŋ awek nyan nyïr kur Makër. Jal ka mat guɔ ka dɔŋ thiäär Malath. Diäär pan Macɔt ka nhiaar ajuɛɛr aluɔt. Wä Macɔn awut. Thɔ̈ndïn awär nyaŋ. Mathɔ̈ndïn awut ya koŋ rual. Ku na luɔŋ ajɔk ku na wun tɔ̈ na jal lueŋ thïn ke yï liɛɛr guɔ̈p. Ba ye panaŋ atiɛp. Pan dɛ̈r Makuɛɛr pan bɛ̈ny Makuën Ayil. Pandït kuëë yï dhiëc pan muk bɛ̈ny agut kec. Ë pandït Madöl Mathöŋ Agol Dɛ̈ɛ̈r. Bä pandït dhäl bɛ̈ny Makuɛɛr gɔl ë pandït dhäl bɛ̈ny Cɔn Aguɔt. Ka kɔc wä nhiɔ̈ŋ ku yï la jiëër payam. Bï dhiëc ë pandït Macɔn cï wɛ̈ɛ̈r buɔi. Yak abän awek wän Macɔt, yïn ke jäŋ Macɔn cï wɛ̈ɛ̈r buɔi. Wɛ̈ɛ̈t ë pand ke jäŋ Macɔt, ku wɛ̈ɛ̈t awën Macɔn cï wɛ̈ɛ̈r buɔi. Wek paan abär Macɔn cï wɛ̈ɛ̈r. Tuŋ adït cïn tën adiäär pand Macɔt, diäär tik alan bak. Yak abän awek diäär adun Deŋ Madït, diäär tik adun cï guët. Tuŋ adït ë tɛ̈n diäär abën Deŋ ma. Yak abän awek diäär aman aguëm abï piny na kiɛ ba run nyɔl. Cɔɔt wën awut. thɔn ciɛɛŋ Nhialic. Wa Macɔt acie Macɔt cï kööl nhom, wa ya Macɔt ciɛɛŋ Nhialic. Macɔt acït kuur, wa Macɔt awut thɔn acït kuur, Jebel thɔn dït ciɛɛŋ Nhialic. Macɔt ë mony cït but, wa ye Macɔt cï wɛ̈ɛ̈r bun kuɔɔt ë mony dït thöŋ ke but. Baba mony cït buɔt ë nuɛɛr na lɔ thïn, kïn nyuc abï liɛɛr guɔ̈p. Yakë bɛ̈n awäk paan cï wɛ̈ɛ̈r bun kuɔɔt, yakë bɛ̈n but yic pan bil cï wɛ̈ɛ̈r. Ba but awäk pan kuar cï wɛ̈ɛ̈r buɔi, wa Macɔt cï wɛ̈ɛ̈r bun ë nuɛɛr na cä luɛŋ thïn ke yï liɛɛr guɔ̈p. Wa Macɔt awut thɔn dïn awär nyaŋ. Mathɔn dïn awut dï ya koŋ rual. Luaŋ luaŋ ajɔk kun awun tɔ̈ na cä luɛŋ thïn ke yï liɛɛr guɔ̈p. Ba ye pan aŋ atiëp, pan dɛ̈r Makuëth, pan bɛ̈ny Makuën ayil. Dït kuëë dhiëc pan muk bɛ̈ny agut kec. Ke pan dït Madöl Mathöŋ agol dɛ̈r. Ke pan dït dhäl bɛ̈ny Makuër gɔl, pan dït dhäl bɛ̈ny cɔn aguɔt. Wa kɔc wa nhiam ku nyuɔ̈th ajïr payam. Bï dhiëc ë pandït Macɔn cï wɛ̈ɛ̈r buɔi. Bɛ̈ny Macɔt, Sultan, ayan ma jök na gut abï rɛɛt de däk kadiäk, ya diɛ̈r ma cä na ya cie muɔɔr an thur lɔɔr ku bär. Abï ku deŋ cuɔɔr, ku bɛ̈n ma kër gɔɔp ë kë can bol ë kuɔl ajiɛl. Ayan jɔ wun dek, wun ma juëc.